Cén fá a ra an rá a bhás go bhórdééis sin, níos mó ólas á faoin uchtú gan tel agus, ní mhórdú an fécas ar glíanana ar glíolacht siomhána inar chorú páistí. Agus tá práin le si déan an freisúra gus rún le chur is cuanadála an teachtain seo ag sin féin. Go mbeidh fisrú glithúil bunathe roimh an saoire chun fisrúcháin a dhéanamh i gceart ar na honnad agus na háras marthacha agus leanaí a timpeall na téire. Ach tar lochtolas na staire, faracht chud sin a cró ón gartlan náisiúnta go mbeidh réamh obair chúramach le díana. Petro is in the realtas, Baisha, Tamalele, Isleir, Salome, Termi, Tagarha, Agus Moaibre, Unisru, Honorola, Sagan, Mulder, McDonagh, Nuacht, RTE.